מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת ביצה, דף ב' עמוד א'. לאמיר נעמען דעם נייעם מסכתא, מסכת ביצה, דא נעמען גאנץ אויבן ביי די משנה. זאגט די הייליגע משנה, ביצה שנולדה ביום טוב. א איי וואס איז געבוירן געווארן אויף יום טוב. כ'האב געהאט א chicken, chicken האט געלייגט די איי. למעשה עס איז היינט יום טוב. און די שאלה איז יעצט, קען איך נעמען דעם איי, קען איך דאס עסן, אדער ניין אפשר נישט? אויף דעם זאגט די משנה אזוי, בית שמאי אומרים תאכל, ובית הלל אומרים לא תאכל. א מחלוקת צווישן בית שמאי בית הלל צו איך מעג עס עסן. הגם איר ווייסט נארמאל, בית שמאי איז דער וואס איז מחמיר, בית הלל איז דער וואס איז מיקל. דא איז פארקערט, בית שמאי אומרים תאכל, יא דו קענסט עס עסן, ובית הלל אומרים לא תאכל, מען קען עס נישט עסן. און מ'וועט זען פונקטליך וואס ווי ווען. אבער בית הלל זאגט ניין, היינט איז יום טוב, ס'איז געבוירן היינט, היינט מעגסטו עס נישט עסן. איז אז מ'רעדט שוין דא פון חומרות פון בית הלל און קולות פון בית שמאי, ברענגט די משנה נאך אנדערע צוויי פעלער. נאך א פלאץ וואס מ'זעט בית שמאי איז דער וואס איז מיקל און בית הלל איז דער וואס איז מחמיר. בית שמאי אומרים, בית שמאי זאגן, שאור בכזית וחמץ בכותבת. יעדער איינער ווייסט ס'איז דא א איסור פון לא יראה לך חמץ, א מענטש קען נישט האבן חמץ ביי זיך אינדערהיים, לא יראה ולא ימצא. יעצט די שאלה איז, ווי גרויס דארף זיין די חמץ ביי מיך אינדערהיים איך זאל עובר זיין? איז דאס ממש א קליין ברעקעלע, איך האב עפעס ליגן ביי מיך בין איך גלייך עובר? אדער ניין עס מוז זיין עפעס א געוויסע שיעור? און אויף דעם זאגט בית שמאי אז ס'ווענדט זיך פון וואס מ'רעדט. אויב מ'רעדט פון שאור, שאור איז א זויער טייג, דאס הייסט ס'איז אזוי אזוי שארף אזוי שטארק אז איך קען נעמען דעם טייג עס אריינלייגן אין אנדערע זאכן און אלע אנדערע זאכן וועלן אויך ווערן חמצ'דיג. און דאס איז שוין ביי כזית. כזית איז בערך א האלבע ביצה, אנדערע זאגן ס'איז א שליש פון א ביצה. על כל פנים ס'איז אזא שטארקע זאך, איז די שיעור איז א קלענערע שיעור, ס'איז א כזית. וחמץ בכותבת. אויב האב איך אבער א טייג אדער יעדע חמצ'דיגע זאך וואס דאס האט נישט די כח אויף צו גיין מחמיץ זיין אנדערע זאכן, דא קען עס שוין זיין אביסל גרעסער, בכותבת. כותבת איז כמעט א כזית, א כביצה. דאס הייסט, די שאור דא קען איך האבן נאר א קלענערע שטיקל אינדערהיים פאר איך בין עובר, ווען ס'קומט אבער צו חמץ קען עס זיין אביסל גרעסער, ביז א כותבת, און ערשט דעמאלטס ביסטו עובר בל יראה בל ימצא. בית הלל אומרים, בית הלל זאגן ניין, זה וזה בכזית, איך מאך נישט קיין חילוק צו מען רעדט פון א גאר שטארקע זאך א שאור, צו איך רעד פון א נארמאלע שטיקל חמץ, ביידע האבן דעם זעלבן שיעור, ביידע האבן די שיעור פון א כזית. און ווייטער זעה איך נאכאמאל דא די זעלבע געדאנק, איך האב בית שמאי וואס זיי זענען מיקל, זיי מאכן א חילוק, יא שאור, חמץ, הייסט מען מאכט דא א חילוק, און איך האב די בית הלל וואס זיי זענען מחמיר זאגן ניין, ס'איז אייביג די זעלבע שיעור, די קלענסטע שיעור די כזית דעמאלטס ביסטו גלייך עובר. נאך א פאל זאגט די משנה, השוחט חיה ועוף ביום טוב, א מענטש וואס גייט שעכטן א חיה ועוף אויף יום טוב, יעצט דא א דין, מען דארף מאכן כיסוי הדם, ווי די תורה זאגט אונז, ואיש איש מבני ישראל ומן הגר הגר בתוכם אשר יצא ציד חיה או עוף אשר יאכל, ושפך את דמו, וכסהו בעפר. די מצוה מן התורה צו גיין מאכן כיסוי הדם, נאכדעם וואס איך האב גע'שחט'ן, די בלוט ליגט יעצט אויפן ערד, דארף איך ברענגען אביסל ערד און איך דארף צודעקן דאס בלוט. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, זאגט די משנה אזוי, השוחט חיה ועוף ביום טוב, בית שמאי אומרים יחפור בדקר ויכסה. פיין נישט קיין פראבלעם, האסטו יעצט די מצוה פון כיסוי הדם, גיי נעם א shovel, גיי ברענג אביסל ערד, מיט די shovel זאלסטו אריין קראכן די ערד, ברענג ארויס אביסל ערד און גיי עס צודעקן, נישט קיין שום פראבלעם. ובית הלל אומרים, בית הלל זאגן ניין, לא ישחוט אלא אם כן היה לו עפר מוכן מבעוד יום. אז דו ווייסט קלאר אז דו האסט גרייטע ערד אויף צוצודעקן דיין בלוט, אה דעמאלטס קענסטו גיין גיין שעכטן. אבער גיין שעכטן און שפעטער זאלסטו גיין טון א מלאכה, ווייל בעצם די גיין דא גראבן, גיין ארויסברענגען עפר, איז דאך בעצם א פראבלעם. איך ווייס מען מעג מאכן זאכן וואס איז צורך יום טוב, אבער דאס איז נאר צורך אוכל נפש. די ערד איז דאך נישט קיין צורך אוכל נפש, ס'איז נאר א הכנה כדי איך זאל קענען צוקומען צו אוכל נפש. פאר דעם זאגט בית הלל, צו גיין עובר זיין אויף דעם מעגסטו נישט. איז אז דו ווייסט דו האסט גרייט דעם עפר, דו האסט שוין געמאכט דאס גרייט פון פאר יום טוב, יעצט האסטו דא די מצוה פון כיסוי הדם, איז אוודאי גיי שעכטן, גיי צודעקן ווייל דאס איז אלעס צוגרייט פון פארדעם. אבער אויב נישט דעמאלטס גיי נישט שעכטן. און ווייטער די גמרא וועט אסאך מער ארומרעדן וועגן דעם, וועט מען באלד זען וואס ווי ווען. אבער די משנה זאגט ומודים, בית הלל איז מודה, שאם חפר, שאם שחט, אויב האסטו אבער שוין יא געשחט'ן, דאס הייסט ער האט נישט געטראכט גרויס, ער איז געגאנגען שעכטן זיין חיה אדער זיין עוף, יעצט כאפט ער זיך איין מינוט, כיסוי הדם, איך דארף מאכן כיסוי הדם, וואס זאל איך יעצט טון? אויף דעם איז ער מודה אז אם שחט. אז דו ביסט שוין געווען א אויבער-חכם דו האסט פארגעסן, און דו האסט שוין גע'שחט'ן, יעצט כאפסטו דיך, יעצט שיחפור בדקר ויכסה, אז דו האסט שוין א שאוועל וואס איז שוין אריינגעהאקט אינעם ערד אינעווייניג, נאר וואס דו דארפסט אביסל ארויסגראבן ארויסצוברענגען ערד, דעמאלס שיחפור בדקר ויכסה זאלסטו גיין מאכן כיסוי הדם. ווארט מיר זעהן די גמרא איין מינוט. וואס הייסט? לכתחילה קען איך נישט, אויב האב איך שוין געמאכט קען איך יא, כאילו וואס טוט זיך דא? עמיר אלע זעהן די גמרא. נאך א זאך זאגט די משנה, שאפר כירה מוכן הוא. מ'וועט אויך זעהן וואס די ווערטער מיינט, אז אפר כירה איז מוכן הוא, מ'וועט זעהן ווי דאס קומט דא אריין און וואס דאס מיינט. זאגט די הייליגע גמרא, במה עסקינן? אונז האבן דא געהאט א מחלוקת בית שמאי בית הלל. איך האב דא א ביצה שנולדה ביום טוב. איך קום ארויס מיין גארטן יום טוב אינדערפרי, איך זע מיין טשיקן האט געלייגט א egg. יעצט וויל איך גיין עסן דעם איי, און די שאלה איז מעג איך דאס טון, צו מעג איך דאס נישט טון. זאגט בית שמאי יא, תאכל געזונטהייט קענסט עס גיין עסן. זאגט בית הלל, ניין דו קענסט עס נישט גיין עסן. איז לאמיר דא אביסל פארשטיין, במאי עסקינן, פון וואס רעדט מען דא? וואס איז געווען די מעשה? לאמיר עס אביסל בעסער פארשטיין די scenario וואס איז געווען דא. יעצט קודם לחיים פאר מ'וועט אריינגיין אין דעם, לאמיר דא מאכן א שטיקל הקדמה. אונז האבן דא צוויי נושאים וואס מען גייט יעצט אנהייבן צו רעדן פון זיי. מען גייט רעדן בעיקר פון מוקצה. מוקצה מיינט, איך האב א חפץ וואס איך האב נישט געטראכט פון דעם ערב שבת. דאס הייסט, איך ווייס, די זאך ערב שבת קומט בחשיכה, ס'הייסט ס'קומט אריין בין השמשות, מיין קאפ האט קיינמאל נישט געטראכט פון דעם, איך האב נישט גע'חלומ'ט פון דעם, איך האב נישט געהאט קיין קלער דאס צו נוצן אויף שבת. דער מענטש איז זיך מקצה, ער זאגט, אה, דאס איז נישט א זאך וואס איך גיי נוצן. ער איז זיך מקצה. און אויב אזוי קומט יעצט שבת, און דו זאגסט, איין מינוט, די חפץ וויל איך יא האבן, האסטו יעצט א פראבלעם פון מוקצה. ווייל בעצם אין דיין קאפ איז נישט געהאט אין זין אז דאס דארפסטו גיין נוצן. דאס מיינט נישט אז יעדע חפץ וואס די מענטש האט אינדערהיים מוז יעצט גיין ארום און קוקן אה דאס האב איך אינזין דאס האב איך אינזין ניין. וואס מיינט צו זאגן אבער בפשטות אין זיין קאפ וואלסטו אים געפרעגט פון פאר שבת דאס איז א זאך וואס דו גייסט נוצן אדער פון דעם האסטו נישט קיין שום נוץ דעם שבת וואלסטו אים געענטפערט אה דאס נע דאס איז גארנישט דאס גיי איך זיכער נישט נוצן יעצט האב איך א פראבלעם פון מוקצה דאס אין מיין קאפ איז דאס נישט קיין זאך וואס איך גיי דא נוצן. יעצט ווי מיר זעהן אין די גמרא בעצם די גאנצע מוקצה איז א מחלוקת צווישן רבי שמעון מיט רבי יהודה, איז דא בכלל דיני מוקצה צו נישט? רבי שמעון זאגט ניין ס'איז נישט דא קיין דיני מוקצה, רבי יהודה זאגט יא ס'איז יא דא דיני מוקצה, קען מען לאזן באלד פאר די גמרא. דאס איז איין סארט מוקצה פון וואס מ'האט יעצט גערעדט. חוץ דעם איז דא נאך א פרט אין מוקצה וואס הייסט נולד. א זאך וואס איז יעצט דא אנגעקומען. דאס הייסט פון פאר שבת האב איך עס נישט געהאט, איך האב עס נישט געזען, און אויף איינמאל יעצט אינמיטן שבת קומט עס אן צו מיך. און די שאלה איז ווייטער מיט אזא סארט זאך, ווי אזוי האנדל איך אזא סארט זאך? איך האב נישט געטראכט פון דעם, איך האב נישט נישט געטראכט פון דעם, ס'איז נולד, ס'איז א נייע זאך, וואס טו איך מיט אזא סארט זאך? יעצט מיט די הקדמה, לאמיר אונז אביסל אנקוקן די גמרא. און אויף די גמרא זאגט ער אזוי, במאי עסקינן? דו ברענגסט מיר א מחלוקת, ביצה שנולדה ביום טוב, איך האב דא איי וואס איז געבוירן אויף יום טוב, מחלוקת, בית שמאי זאגט יא, קענסט עס גיין עסן, בית הלל זאגט ניין טארסט עס נישט עסן. און אויף דעם וויל די גמרא יעצט פרעגן, במאי עסקינן? די מחלוקת בית שמאי בית הלל, פון וואס רעדט מען דא? אין וועלכע scenario רעדט מען דא? זאגט די גמרא אזוי, אילימא בתרנגולת העומדת לאכילה, לאמיר לערנען די ערשטן פאל אזוי, און מען רעדט דא די טשיקן אליינס איז א תרנגול העומדת לאכילה, דאס מיינט צו זאגן, דער מענטש ווייסט, איך האב דא א טשיקן וואס לויפט ארום אין מיין גארטן, מיין פלאן איז דאס צו גיין עסן, היינט, מארגן, איבערמארגן, נישט קיין חילוק, דאס וויל איך גיין עסן, דאס הייסט נישט אז איך האב מיך מקצה געווען פון דעם, דאס האב איך נישט קיין שום שייכות נישט צו דעם. ניין איך האב שייכות צו דעם, eventually וועל איך גיין עסן. קען זיין היינט, קען זיין מארגן, קען זיין נאך שבת, נישט קיין חילוק וואס ווי ווען. און אויב אזוי פרעגט די גמרא, אויב די סארט תרנגול האט יעצט געלייגט א egg, און די איי האב איך יעצט אין מיין האנט, און די שאלה איז יעצט אויף דעם האב איך מחלוקת, מעג איך עסן דעם איי צו מעג איך עס נישט עסן? און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, מאי טעמייהו דבית הלל? פארוואס זאל בית הלל זאגן די איי איז אסור צו גיין עסן? אוכלתא דאיפרת היא. די egg, די איי וואס איך האלט דא אין מיין האנט, איז דאך א חלק פון א אנדערע עסן. דאס הייסט אזוי, אז איך גיי שעכטן די מאמע יום טוב נאכמיטאג, וואס יום טוב מעג איך שעכטן, ס'איז צורך אוכל נפש, איך האב אינזין געהאט אז די טשיקן, די תרנגול eventually גיי איך עס עסן, so איך האב מיך נישט מקצה געווען, קען איך קומען יום טוב נאכמיטאג, איך קען שעכטן דעם תרנגול, און איך מעג עס עסן נישט קיין שום פראבלעם. וואס איז יעצט בשעת ווען איך שעכט עס, און איך עפן די גאנצע דאס, און איך טרעף אינעווייניג א egg? אוודאי מעג איך עס אויך עסן, ווייל דאס איז א חלק פון דעם טשיקן. און אויב אזוי טענה'ט די גמרא, אויב די egg איז א חלק פון דעם טשיקן, מה לי צו די טשיקן לעבט יא צו די טשיקן לעבט נישט, צו איך האב גע'שחט'ן דעם טשיקן צו נישט, דאס איז א חלק פונעם טשיקן, ס'איז א חלק פונעם עסן. אזוי ווי דו פארשטייסט אז איך נעם א שטיקל ברויט, און איך מעג עסן די גאנצע שטיקל ברויט, אז איך שנייד א דינע שטיקל דערפון, כ'האב יעצט איין slice ברויט, איז דאס א חלק פונעם גאנצן ברויט. איז דא אויכעט, די egg וואס ליגט דא, די איי וואס איך האב ארויסגענומען וואס איז ארויסגעקומען פון דעם תרנגול, איז א חלק פון דעם עסן. ער איז א חלק עסן פונעם אנדערע עסן. דאס איז א חלק פונעם chicken אליינס. אזוי ווי די chicken מעג איך עסן, און אזוי ווי ווען די chicken וואלט אפן געווען נאכן שחיטה, פארשטייסטו דאס איז אלעס איין גרויסע עסן. איז יעצט ווען ס'קומט ארויס, איז דאס אויך א חלק פון מיין עסן. און אויב אזוי פרעג איך דיר, ווי קען קומען בית הלל זאגן, לא תאכל מעגסט עס נישט עסן? פארוואס נישט? די מאמע מעג איך עסן, געשאכטענערהייט וואלט איך געמעגט נעמען דעם egg אינעווייניג. איז דאס אלץ ווייטער א חלק פון דעם chicken, און אויב אזוי יעצט איז עס ארויסגעקומען פארוואס זאל איך עס נישט מעגן עסן? און פאר דעם פרעגט די גמרא מאי טעמא דבית הלל, אוכלוסא דאיפרס הוא, ס'איז נארמאלע אוכלוסא דאיפרס, ס'איז א חלק פון עסן, און אויב אזוי נישטא קיין שום סיבה פארוואס איך זאל עס פסל'ן. אבער בית הלל זאגט דאך יא מען טאר נישט. איז דאס קען נישט זיין דאס איז געווען די מעשה. און פאר דעם זאגט די גמרא ווייסט וואס ביסט גערעכט. אלא בתרנגולת העומדת לגדל ביצים. מוז מען דא רעדן פון א אנדערע פאל. מען רעדט דא פון א תרנגול וואס איז עומדת לגדל ביצים. דאס הייסט דער מענטש אין זיין קאפ דער תרנגול ווייסט ער, יא איך האב א chicken, אבער איך גיי עס נישט עסן, דער chicken איז נאר דא צו זיין מגדל ביצים. און איך האב נישט קיין שום פלאן, דאס הייסט אין זיין קאפ זאגט ער אה דאס גיי איך נישט עסן, דאס גיי איך גארנישט טון דערמיט. און אויב אזוי ווערט דער chicken אליינס מוקצה. און אויב אזוי פרעגט די גמרא, אויב דער chicken אליינס ווערט מוקצה, פארשטיי איך ווען איך האב יעצט א egg פון דער chicken, איז אויב אזוי דאס אויך מוקצה, צו ס'איז נולד, און איך קען עס נישט גיין עסן, און איך פארשטיי זייער גוט שיטת בית הלל, וואס זאגט מיר לא תאכל. אבער פון די אנדערע זייט וואס איך פארשטיי נישט איז, מאי טעמא בית שמאי? פארוואס האלט יעצט אויף איינמאל בית שמאי אז איך מעג עס יא עסן? מוקצה היא, ס'איז דאך מוקצה, דאס הייסט דאס ווערט יעצט נולד. ווען איך וואלט געהאט דעם chicken, און איך קום יום טוב דאס שעכטן, טאר איך עס נישט שעכטן, ווייל איך האב נישט געהאט אינזין דאס צו עסן, איך האב אינזין געהאט אז דער chicken איז נאר צו מאכן אייער. איז פאר מיך אליינס מעג איך דאס נישט עסן, זי איז מוקצה. וואלט איך יעצט געטראפן egg אינעווייניג, איז דאס אויך מוקצה. און יעצט אז איך עס ארויסגעקומען, דאס הייסט די מאמע לעבט, איך האב עס נישט געשאכטן, און יום טוב קומט ארויס א egg, אויב ס'איז א חלק פון די מאמע דאס איז דאך אוודאי מוקצה. און אפילו וועסטו מיר זאגן דאס איז א שטיקל עסן, ס'האט נישט קיין שייכות, ס'איז א פשוט'ע שטיקל עסן. פרעג איך דיר אבער דאס איז נולד. ס'איז א נייע זאך אז ס'איז ארויסגעקומען יעצט. און אויב אזוי ס'איז נולד, איז דאס דאך ווייטער פסול, קען איך עס נישט עסן. און אויב אזוי ווי קען קומען בית שמאי זאגן, ס'איז okay, תאכל דו מעגסט עס עסן, ס'איז מוקצה, ס'איז א פראבלעם פון נולד, איך קען דאס נישט עסן. און אויב אזוי יעצט פארשטיי איך נישט בית שמאי. אויפן ערשטן פאל, ווילסטו זאגן אז מען רעדט דא פון א chicken וואס איז עומדת לאכילה, האב איך א פראבלעם מיט בית הלל. אויב מען רעדט פון א chicken וואס איז לגדל ביצים, האב איך א פראבלעם מיט בית שמאי. און פאר דעם פרעגט די גמרא, וואס איז דא די מעשה? וואס איז דא די מעשה אין די משנה? און וואס איז די מחלוקת צווישן בית שמאי און בית הלל? און אויף דעם זאגט די גמרא איין מינוט, ומאי קושיא, א מינוט א מינוט, וואס פארשטייסטו נישט? לאמיר אנקוקן, דילמא בית שמאי, אפשר לעולם איז עס טאקע בית שמאי, נאר וואס לית להו מוקצה? זיי האבן אנגעהויבן גאנצן אנהייב, ער האלט נישט פון מוקצה אזוי ווי רבי שמעון האלט, ס'איז נישט דא קיין דיני מוקצה, און אז ס'נישט דא קיין דיני מוקצה האט ער געהאלטן נישט דא קיין פראבלעם פון נולד. און אויב אזוי לכאורה פארשטיי איך זייער גוט פארוואס בית שמאי זאגט יא איך קען עס עסן, ווייל ער האלט נישט פון מוקצה, איז אפילו ווען דו האסט אינזין געהאט אז דער chicken, דער תרנגול איז נאר דא צו זיין מגדל ביצים, מאכט עס נישט אויס, ווייל פראבלעמען מוקצה האב איך נישט, און אויב אזוי קיין נולד איז אויך נישט דא קיין פראבלעם, פארשטיי איך זייער גוט פארוואס בית שמאי זאגט תאכל, מה שאין כן בית הלל געהאלטן ניין, אוודאי איז דא א פראבלעם פון מוקצה, כ'האב א פראבלעם פון נולד, און אויב אזוי טאר איך עס נישט עסן, און אויב אזוי פארשטיי איך זייער גוט יעצט וואס די מחלוקת איז דא. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין, דאס קען נישט זיין די מחלוקת דא, פארוואס ווייל דקא סלקא דעתין, ווייל די גמרא האט פארשטאנען, אדער די מקשן האט פארשטאנען, אז אפילו מאן דשרי במוקצה בנולד אסור, אז אפילו די וואס האלטן אז מוקצה איז מותר, דאס הייסט נישט דא קיין דיני מוקצה, נאך אלץ האלט ער אז נולד איז אסור. און די סברה איז זייער פשוט, פארוואס נולד זאל זיין פסול? פארוואס נולד זאל זיין אסור? זאגט ער אזוי, ווי רש"י איז מסביר, אז אפילו דו וועסט זאגן עס איז נישט דא קיין דיני מוקצה, פשט ס'איז נישט דא קיין דיני מוקצה, ווייל דער מענטש ווייסט ער האט אזא chicken ביי זיך אינדערהיים ארומלויפן, און אז דו ווייסט דו האסט עס, אין די back פון דיין mind ווייסטו, okay, על כל צרה שלא תבוא, קען איך נאך אנקומען צו דעם, אפשר וועל איך עס עסן, דאס הייסט, ניין, איך וויל עס האבן לגדל ביצים, אבער דאך פארט ווייס ער האט אזא סארט זאך, און ער איז זיך נישט אינגאנצן אינגאנצן מקצה דערפון, קען איך זאגן okay ס'נישט דא קיין דיני מוקצה ווייל איך קען עס נעמען. אבער נולד איז יא דא, ווייל נולד איז פשט דו נעמסט דא א נייע זאך, דו האסט דאך קיינמאל נישט געזען די נייע זאך, די egg האסטו קיינמאל נישט געזען. איז פון דעם האסטו דאך אוודאי קיינמאל נישט געזאגט איך בין דיך נישט מקצה איך בין דיך יא מקצה, פאר דיר איז דאס א נייע זאך. און אויב אזוי יעצט ווען ס'קומט שבת, און פאר שבת האסטו קיינמאל נישט געוואוסט דערפון, איז דאס אוודאי א פראבלעם פון נולד. און פאר דעם פרעגט די גמרא, אפילו עסטו מיר וועלן זאגן, זאלסטו וויסן ס'נישט דא קיין פראבלעם פון מוקצה, אבער נולד פראבלעם האב איך יא, און אויב נולד האב איך יא א פראבלעם, איז די איי דאך א דין פון נולד קען איך עס נישט עסן. און אויב אזוי I'm back to square one. וויל איך וויסן מאי טעמא דבית שמאי. ווי קען בית שמאי זאגן יא דו מעגסט עס עסן, א פראבלעם פון נולד איז דא, אפילו ווילסטו מיר זאגן ס'נישט דא קיין פראבלעם פון מוקצה, אבער נולד איז יא דא. און אויב אזוי בית הלל פארשטיי איך. בית הלל איז זייער גוט. ס'איז מוקצה, ס'איז נולד, קענסט נישט גיין עסן דעם איי. מה שאין כן ווי בית שמאי, אפילו עסטו וועלן זאגן זיי האלטן נישט די פראבלעם פון מוקצה נישט דא, אבער נולד זענען זיי יא מסכים. און אויב זענען זיי מסכים צו נולד, האב איך ווייטער א פראבלעם, ווי קען זיין בית שמאי זאגט מיר, תאכל דו מעגסט גיין עסן דעם איי. און אויף דעם קומט די גמרא יעצט מיטן ערשטן תירוץ, און די גמרא זאגט ווייסטו וואס, איך וועל דיר קלאר מסביר זיין וואס איז דא די מחלוקת צווישן בית שמאי און בית הלל. אמר רב נחמן זאגט רב נחמן אזוי, לעולם בתרנגול העומדת לגדל ביצים. מען רעדט דא פון א טשיקן, וואס דער טשיקן שטייט דא לגדל ביצים. דאס הייסט אין זיין קאפ האט ער זיך מקצה געווען דערפון, און ער ווייסט דאס איז נישט א טשיקן וואס איך גיי עסן. און אויב אזוי פארשטיי איך זייער גוט יעצט שיטת בית הלל. ס'איז מוקצה, ס'איז נולד, ס'איז אלע פראבלעמען איך קען עס נישט גיין עסן דעם egg. פיין זייער איך פארשטיי זייער גוט בית הלל, לא תאכל, גיי דאס נישט עסן ס'איז אלעס קלאר. איי האסט א קשיא אויף בית שמאי, ווי קענסטו זאגן תאכל? אויף דעם וועל איך דיר זאגן אזוי, זאגט ר' נחמן, ודאית ליה מוקצה אית ליה נולד, ודלית ליה מוקצה לית ליה נולד. בית שמאי כר' שמעון, ובית הלל כרבי יהודה. זאגט ער זייער פשוט'ע תירוץ. זאגט ר' נחמן, וואס דו האסט געמאכט פריער עפעס א הנחה דאס איז נישט אמת. און איך וועל דיר מסביר זיין זייער פשוט. בית הלל זאגט לא תאכל, ווייל זיי האבן געהאלטן ס'איז דא א פראבלעם פון מוקצה. אז די מאמע איז מוקצה, אויב אזוי די איי וואס קומט ארויס איז נולד קען איך עס נישט גיין עסן. מה שאין כן בית שמאי זאגט ניין ס'נישט דא קיין דיני מוקצה. און דורך די וויבאלד ס'נישט דא קיין דיני מוקצה האלט ער אויך נישט פון נולד. ווייל ער טענה'ט וואלסטו יעצט גע'שחט'ן די מאמע, און וואלסט געעפנט די מאמע וואלסט געטראפן א איי אינעווייניג, וואלסט עס געגעסן? אויב אזוי יעצט ווען ס'קומט ארויס מעג איך עס אויך עסן. און אויב אזוי טענה'ט ער ס'נישט דא קיין פראבלעם פון נולד. פארוואס ווייל איך האלט נישט פון מוקצה איז נישט דא קיין פראבלעם פון נולד. דו האסט פריער געוואלט זאגן מוקצה מיט נולד גייט נישט צוזאמען, און אויף דעם זאגט רב נחמן האסט געמאכט א טעות. מוקצה מיט נולד גייט יא צוזאמען, אויב האלט איך פון מוקצה האלט איך פון נולד, אויב האלט איך נישט פון מוקצה האלט איך נישט פון נולד. בית שמאי האלט נישט פון מוקצה, זיי האלטן נישט פון נולד, און אויב אזוי פארשטיי איך זייער גוט תאכל. ווי וועמען גייט ער? ווי ר' שמעון, ר' שמעון האלט נישט פון מוקצה. מה שאין כן בית הלל זאגט ניין קענסט עס נישט עסן ווייל ס'איז דא מוקצה, ס'איז דא נולד, ווי וועמען גייט ער? אה ווי רבי יהודה וואס האלט יא דא דיני מוקצה, און פאר דעם זאגט ער לא תאכל, גיי נישט עסן דעם איי, ווייל ס'איז מוקצה ס'איז נולד. און דאס איז דא די מחלוקת צווישן בית שמאי ובית הלל, איז דא דיני מוקצה, אדער ניין עס איז נישט דא קיין דיני מוקצה. בית שמאי זאגט ניין ס'איז נישט דא, און ס'איז נישט דא קיין נולד, בית הלל זאגט ס'איז יא דא און ס'איז דא דיני נולד. נאר פרעג די גמרא יעצט איך האב א פראבלעם מיט דעם. דו קומסט מיר יעצט מאכן אן הנחה, דו קומסט מיר ברענגען א statement אז איך האב דא בעצם א מחלוקת צווישן בית הלל מיט בית שמאי, וואס בעצם דאס די מחלוקת צווישן רבי שמעון מיט רבי יהודה איז יא דא מוקצה נישט דא מוקצה. און אויף דעם פרעג איך דיר אזוי, ומי אמר רב נחמן הכי, איז דאס טאקע אמת רב נחמן האט געזאגט אז בית שמאי האלט אזוי ווי רבי שמעון אז ס'איז נישט דא קיין דיני מוקצה, בית הלל האלט ווי רבי יהודה אז ס'איז יא דא דיני מוקצה? אזוי זאגט רב נחמן? קוק והתנן אונז האבן געלערנט, בית שמאי אומרים מגביהין מעל השולחן עצמות וקליפין, ובית הלל אומרים מסלק את הטבלה כולה ומנערה. איך האב דא א משנה. די משנה רעדט פון שבת נאכמיטאג. דער מענטש שטייט דארטן אויפן טיש ער האט געגעסן זיין פלייש, ער האט געגעסן דא ביינער, און דא אויפן טעלער ליגט דא איבריגע ביינער, עס איז דא זאכן וואס ליגן דא ארום. יעצט די ביינער, מ'קען גארנישט טון דערמיט, ס'איז מוקצה. יעצט איך וויל אויסרייניגן מיין טיש. די שאלה איז יעצט ווי אזוי גיי איך אויסרייניגן מיין טיש? און אויף דעם האב איך א מחלוקת. זאגט אזוי, בית שמאי אומרים מגביהין מעל השולחן עצמות וקליפין. נישט קיין שום פראבלעם, כאפ עס אן די עצמות, כאפ אן די קליפין, ווארף עס אוועק נישט קיין שום פראבלעם. איין מינוט מוקצה? אה ניין, מוקצה doesn't exist, נישט דא דעם פראבלעם פון מוקצה, קענסט עס גלייך אויפהייבן. ובית הלל אומרים בית הלל זאגן ניין, מסלק את הטבלה כולה ומנערה. אויפן טעלער קענסטו עס אויסשווענקן דורך דעם וואס דו האלסט דעם טעלער, אבער גיין אנכאפן אליינס דעם חפץ של מוקצה, אוודאי נישט דא דיני מוקצה. ואמר ר' נחמן, און אויף דעם זאגט ר' נחמן, אנו אין לנו אלא בית שמאי כרבי יהודה, ובית הלל כרבי שמעון. קומט ר' נחמן אליינס און ער דרייט עס אויס, און ער זאגט ניין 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 ניין. דער וואס זאגט קענסט עס גלייך אנכאפן, דאס איז בית הלל, ער האלט נישט פון מוקצה. דער וואס זאגט דארפסט עס מנער זיין, אה דאס איז בית שמאי וואס האלט יא פון מוקצה. און אויב אזוי פרעגט די גמרא דאס ממש פונקט פארקערט ווי ר' נחמן האט יעצט מסביר געווען. ר' נחמן ביי אונז האט געזאגט אז בית שמאי האלט אזוי ווי ר' שמעון ס'איז נישט דא קיין מוקצה. און ווען ס'קומט דא צו שבת האט ער געזאגט ניין, בית שמאי האלט ס'איז יא דא מוקצה קענסט עס נישט אנכאפן. און פארקערט, ביי אונז ביי די טשיקן האט ער געזאגט בית הלל האלט אז ס'איז יא דא די מוקצה, און ווען ס'איז געווען דא ביי שבת זאגט ער ניין קענסט אנכאפן די ביין אליינס נישט דא קיין דיני מוקצה. דאס הייסט איך האב דאך ממש א סתירה דא, וואס האלט בית הלל, וואס האלט בית שמאי? און אויף דעם פרעגט די גמרא, דו רב נחמן וועסט מיר יעצט קומען זאגן, ביי די ביצה שנולדה, בית הלל האלט יא פון מוקצה? ביי שבת זעה איך ניין ער האלט נישט פון מוקצה. דו וועסט מיר זאגן בית שמאי, דו רב נחמן וועסט מיר זאגן, ביי די ביצה שנולד, האלט בית שמאי אז ס'איז נישט דא קיין מוקצה? דא ביי שבת זעה איך אז ער האלט ס'איז יא דא מוקצה, און דו ביסט דאך דער וואס רעדט דארטן ביי שבת. און אויב אזוי פרעגט די גמרא דאך דא א סתירה דא. אמר לך רב נחמן, זאגט רב נחמן, איין מינוט, דו דארפסט דא פארשטיין איין זאך, די משנה פון ביצה שנולדה רעדט פון יום טוב, די מעשה דא מיט די ביינער אויפן טיש רעדט מען פון שבת, און פאר דעם זאגט ער ס'דא א חילוק צווישן שבת מיט יום טוב, גבי שבת דסתם לן תנא כר' שמעון, גבי שבת וואס די תנא האט אונז געשריבן א סתם משנה, וואס די סתם משנה פסק'נט ווי ר' שמעון אז ס'איז נישט דא קיין פראבלעם פון מוקצה. ווי זעה איך דאס דתנן מחתכין את הדלועין לפני הבהמה, איך מעג אויפשניידן א pumpkin פאר בהמות הגם ס'איז אסאך ארבעט מעג איך דאס טון, און נאך א חידוש ואת הנבילה לפני הכלבים, איך האב די בהמה וואס איז צוזאמגעפאלן ס'איז געשטארבן אויף שבת, קען איך נעמען די בהמה און איך קען עס אויפשניידן, כאטשיג ס'איז דאך מוקצה, און איך קען עס געבן פאר מיינע בהמות צו עסן. היי זאגט מיר די ברייתא, זאגט מיר די משנה, איך קען אויפשניידן די נבילה פאר די כלבים, און ס'נישט קיין שום פראבלעם מיט מוקצה. וואס הייסט נישט דא קיין פראבלעם פון מוקצה? דאס הייסט אז ס'איז א סתם משנה, פסק'ן מיר די משנה זאלסטו וויסן, מוקצה, שבת, נישט דא אזא פראבלעם. און פאר דעם זאגט ער, וויבאלד כ'האב א קלארע משנה, א סתם משנה וואס פסק'נט אז ס'איז נישט דא קיין פראבלעם פון מוקצה, און מיר ווייסן דאך אייביג די הלכה איז אזוי ווי א סתם משנה, און יעצט האב איך א שיטת בית הלל, וואס דער בית הלל ווייס איך אויך די הלכות ווי בית הלל. איז כדי דער בית הלל זאל שטימען די סתם משנה, מוקים לה לבית הלל כר' שמעון. מוז איך יעצט נעמען די משנה פון דארטן פון די ביינער וואס ליגן אויפן טיש, און זאגן אז בית הלל איז דער וואס זאגט ס'נישט דא קיין פראבלעם פון פון מוקצה, כדי זאל שטימען די אנדערע משנה וואס איז א סתם משנה וואס פסק'נט ס'נישט דא קיין פראבלעם פון מוקצה. דאס הייסט, זאגט ר' נחמן, ווען ס'קומט צו שבת, זאלסטו וויסן די הלכה איז ס'איז נישט דא קיין פראבלעם פון מוקצה, ווי איך זעה ביי די משנה אז איך קען געבן פאר א בהמה א שטיקל נבילה וואס איז בעצם מוקצה, אבער ס'נישט דא קיין פראבלעם פון מוקצה. ווי שטימט דאס מיט די משנה פון פון די ביינער וואס ליגן אויפן טיש? זייער גוט, ווייל איך האב אויסגעדרייט דעם לשון צו זאגן אז בית הלל איז דער וואס זאגט ס'נישט דא קיין פראבלעם פון מוקצה, קומט אויס, איך האב א שיטת בית הלל וואס זאגט ס'נישט דא קיין פראבלעם פון מוקצה, ס'איז דא א משנה וואס רעדט דא ביי די נבילה לפני הכלבים ס'נישט דא קיין פראבלעם פון מוקצה, ביידע שטימען זייער גוט צוזאמען. זאגט ער ווייטער, אבל גבי יום טוב, אבער ביי אונז אין די משנה, ביי ביצה שנולד, וואס איך האב דיר געזאגט אז בית הלל האלט דאך יא פון מוקצה, זאלסטו וויסן, דו ווייסט פארוואס איך האב געזאגט אז ער האלט יא פון מוקצה? ווייל מען רעדט דארטן פון יום טוב, נישט פון שבת, מען רעדט פון יום טוב. און דסתם לן תנא כרבי יהודה, און איך האב א סתם משנה וואס פסק'נט ווי רבי יהודה אז ביי יום טוב איז יא דא א פראבלעם פון מוקצה. דתנן, אין מבקעין עצים מן הקורות, איך האב דא העלצער וואס ליגן ארום, איך וויל בויען דערמיט, קען איך יעצט גיין מיט דעם העלצער, קען איך גיין שניידן יעצט האלץ, איך וויל אויפווארמען מיין אויוון? ניין קענסט נישט טון אויף יום טוב. נאך א זאך, ולא מן הקורה שנשברה ביום טוב, איך האב א beam אין מיין הויז וואס איז צוזאמגעפאלן אויף יום טוב, דאס איז געענדיגט, די beam איז געענדיגט איך דארף עס replace ן איך דארף ברענגען א צווייטן, וואלט איך יעצט געמיינט איך קען נעמען פון דעם beam, לאמיר עס האקן אויף שטיקלעך, לאמיר יעצט גיין נוצן אויפן אויוון אויפווארמען מיין הויז, אה, וואס איז די פראבלעם? ס'איז מוקצה! יא אבער ס'איז יום טוב, אפשר מעג איך עובר זיין אויף מוקצה? אויף דעם זאגט מיר די משנה ניין, ולא מן הקורה שנשברה ביום טוב. זעה איך דאך קלאר אז די משנה האט געהאלטן א פראבלעם פון מוקצה איז יא דא ביי יום טוב. און אויב אזוי, וויבאלד כ'האב דא א סתם משנה וואס זאגט מיר אז לגבי יום טוב האב איך יא א פראבלעם פון מוקצה, מוקים לה לבית הלל כרבי יהודה, נעם איך דעם רבי יהודה, נעם איך דעם בית הלל אין אונזערע משנה פון ביצה שנולדה. און איך זאג דיר זאלסטו וויסן, דאס איז טאקע שיטת בית הלל, אז ס'איז דא א פראבלעם פון מוקצה אויף יום טוב. דאס הייסט אזוי, קומט צו שבת, זאג איך דיר זאלסטו וויסן הלכה איז ווי די סתם משנה, הלכה איז ווי בית הלל ביי שבת נישט דא קיין פראבלעם פון מוקצה. קומט צו יום טוב זאג איך פונקט פארקערט, ס'דא א סתם משנה, ס'דא בית הלל וואס ביידע האלטן ס'איז יא דא א פראבלעם פון מוקצה. און דא זאגט ר' נחמן, איינמאל רעדט מען פון שבת, און איינמאל רעדט מען פון יום טוב. נאר אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, ס'איז זייער שיין און וואויל, ס'שטימט יעצט, די הלכות שטימען, אבער איין מינוט, מכדי, מאן סתמא למתניתא, רבי. ווער האט דא געשריבן די משנה אין א לשון סתם משנה, אז יעדער זאל וויסן די הלכה איז אזוי ווי די סתם משנה? דאס איז דאך רבינו הקדוש. און אויב אזוי וויל איך פארשטיין וואס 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 טוט ער דא? מאי שנא בשבת דסתם לן כר' שמעון, און מאי שנא ביום טוב דסתם לן כרבי יהודה? פארוואס ווען עס קומט צו שבת פסק'נט ער מוקצה? אה נישט דא קיין פראבלעם פון מוקצה. ווער איז דאס? שיטת ר' שמעון. שבת נאר מוקצה. קומט ער נאכמאל ביי יום טוב און זאגט יום טוב? אה אוודאי דא א פראבלעם פון מוקצה. אזוי ווי רבי יהודה. דאס הייסט לגבי שבת פסק'נט ער ווי ר' שמעון, ס'איז נישט דא קיין מוקצה. לגבי יום טוב פסק'נט ווי רבי יהודה, ס'איז יא דא מוקצה. דאס איז דאך די זעלבע מענטש וואס שרייבט די משניות. איז דאס נישט קיין סתירה? ביי שבת שרייבט ער יא די מוקצה ביי יום טוב נישט די מוקצה? אויף דעם ענטפערט די גמרא אמרי שבת דחמירא ולא אתי לזלזולי בה סתם לן כרבי שמעון דמיקל זאגט ער זאלסט פארשטיין עס איז נישט קיין סתירה ביי שבת וואס יעדער איינער פארשטייט די חומרא פון שבת האט ער נישט מורא געהאט מענטשן זאלן מזלזל זיין קען ער זיך ערלויבן זאגן מוקצה ניין ס'נישט דא קיין פראבלעם איך קען מיקל זיין ס'נישט דא קיין פראבלעם פון מוקצה מה שאין כן יום טוב דקיל, יום טוב וואס איז דאך לייכטער, ואתי לזלזולי ביה, מענטשן וועלן קומען מזלזל זיין, סתם לן כרבי יהודה דמחמיר, האט רבי מחליט געווען דא דארף מען מחמיר זיין, מענטשן וועלן מיינען יום טוב, אה, שוואך ס'איז נאר יום טוב, און אויב וועט ער זאגן אז עס איז נישטא קיין מוקצה, עלן מענטשן סתם נאך מער מזלזל זיין. פאר דעם האט רבי געזאגט קוק אהער, ווען עס קומט צו יום טוב, דארף מחמיר זיין כדי מענטשן זאלן נישט זאלן נישט מיינען ס'איז עפעס א ביליגע זאך, עפעס יא גארנישט, האט ער מחמיר געווען ס'איז יא דא דיני מוקצה. מה שאין כן שבת, וואס דארט נישט ממילא חומרה'דיג, האט רבי געזאגט דארט פעלט נישט אויס צו מאכן חומרות, און פאר דעם זאלסטו וויסן האב איך גע'פסק'נט טאקע אזוי ווי רבי שמעון אז ס'איז נישט דא קיין מוקצה. און פאר דעם איז נישט קיין סתירה איינס צום צווייטן, און איך פארשטיי יעצט זייער גוט יעצט וואס יעדער איינער האלט. איז צוריק צו אונזערע שאלה, ביצה שנולדה ביום טוב, פון וואס רעד איך יעצט, וואס איז דא די מחלוקת? און אויף דעם האבן מיר יעצט געהאט די תירוץ פון ר' נחמן. ר' נחמן איז געווען די ערשטע תירוץ וואס מען האט יעצט געהאט געברענגט, ווי ר' נחמן זאגט מען רעדט דא פון א ביצה וואס די גאנצע ביצה, די תרנגול, וואס די גאנצע תרנגול איז עומדת לגדל ביצים, דאס איז געווען דא די שאלה. יעצט, איך פארשטיי זייער גוט, וואס איז די מחלוקת צווישן בית שמאי ובית הלל? די מחלוקת איז, האב איך דיני מוקצה האב איך נישט דיני מוקצה? בית הלל זאגט יא, ס'איז יום טוב, ס'איז דא דיני מוקצה, אויב איז דא פראבלעם פון נולד, אויב איז די איי, קענסטו נישט עסן. מה שאין כן בית שמאי זאגט ניין, ס'איז נישט דא קיין דיני מוקצה, נישט דא קיין דיני נולד, אויב אזוי קענסטו עס עסן. און דאס איז די מחלוקת אין די משנה, ביצה שנולדה ביום טוב, בית שמאי אומרים תאכל, נישט דא קיין מוקצה נישט דא קיין נולד. מה שאין כן בית הלל זאגן ניין, לא תאכל, דא א פראבלעם פון מוקצה, דא א פראבלעם פון נולד, מעגסט עס נישט עסן, און פאר דיך איז עס מוקצה דעם שבת.